Habitant rue du Caleçon trop court, au 7e porte à droite dans la cour. Vis-à-vis, j'avais comme voisine une femme divine, mais c'est pas tout. À la fête, tirant dans une loterie, je gagnais une gentille petite souris. Et la prenant un bonsoir, ma voisine vient pour la voir. Approchez-moi, elle me dit sans histoire: je vous en prie, monsieur Laplanche, montrez-moi votre souris blanche. Je voudrais bien, mademoiselle, mais je n'ose pas, car voyez-vous, j'ai peur de votre chat. Mon chat noir, répondit-elle, est aussi doux qu'une gazelle. Je lui donne à manger que du mou et des souris, il s'en fout. M'aperçut alors qu'à la fin, pour lui plaire, je lui mis dans la main. Elle s'écrie, la charmante petite bête, quelle jolie tête, comme elle est bien. Puis elle la caressa tant et tant, que bientôt je lui dis: mon enfant, ne gardez pas ma souris plus longtemps, je vous en prie, car je sens bien que dans votre main elle s'oublie. Je vous en prie, monsieur Laplanche, montrez-moi votre souris blanche. Encore un peu que je la vois, je suis contente. Cet animal est tellement amusant. À chaque fois que je la caresse, comme son poil se redresse. Si elle s'oublie sur moi un petit peu, j'en voudrais pas à mon vœu. Mais comment cela se fit, je ne sais pas. La souris des mains lui échappa, et dans la gueule du chat tout entière, sans plus de manière, elle s'engouffra. L'émotion fut telle que je m'évanouis, quand je parvins à reprendre mes esprits. De la secourir, m'apprête pour aider la pauvre bête. Elle baissait tristement sa petite tête. Quel malheur, monsieur Laplanche, elle est morte, votre souris blanche. Non, je ne crois pas qu'avant paralysie, elle tombe souvent et semble être sans vie. Mais cette fois ça se complique, car elle est épileptique. J'ai bien peur que votre